Nazywam się Leopold Galicki. Jestem wrocławianinem. Urodziłem się, to znaczy tutaj, w tym mieście, w którym my teraz jesteśmy. Kilka lat po wojnie, 4 lata po wojnie. Zdradzę swój wiek. 49 rocznik. Ja powiem tak trochę wzniośle, że rok przedtem był tu kongres pokoju we Wrocławiu. Tu byli wielcy ludzie, Picasso z Polski, Dunikowski, Maria Curie-Skłodowska, jej mąż, wielkie nazwiska. Dlaczego to mówię? Bo jestem dumny, że jestem we Wrocławiu, że dzisiaj jestem też we Wrocławiu. Zawsze byłem dumny z Wrocławia. Jak jeździliśmy na kolonie żydowskie, to śpiewaliśmy takie piosenki trochę patriotyczne, wrocławskie. Moi rodzice przyjechali do Wrocławia w 1947 chyba roku. Nie chcę. Siódmym. Ojciec zaczął, pochodzili rodzice moi z Ukrainy, zachodniej oczywiście, która była Polską przed wojną. Matka Dubno, zachodnia Ukraina, niedaleko Równego. Ojciec, on się urodził gdzieś między Stanisławowem a Lwowem. Nie wiem. I dlaczego nie wiem? Bo ja nigdy, jak już wspomniałem tu w nieformalnej rozmowie, nigdy nie widziałem zdjęcia moich dziadków. Nie mam ani jednego przedmiotu z tamtych czasów, bo to rodzice, miasto Dubno, gdzie moja matka się urodziła, zostało zupełnie odrzydzone przez Niemców, też banderowców. Także pozostało, tam było gdzieś ludność, nie chcę kłamać, ale 6 albo 10 tysięcy. W tej chwili tak te liczby mi się do głowy, mam w głowie te liczby. Dużo znaczy Żydów, połowa była Żydów, połowa ludności polskiej i mniejszość ukraińska tam była. No i wracam do tego, że nic nie zostało, znaczy z rodziny mojej matki, a była wielka. W swoich wspomnieniach pisze, że ona znała nazwiska 200 osób, nie nazwiska, ale pamiętała, że dużo było w Krzemieńcu na Podolu, Krzemieńcu tam, gdzie się Słowacki urodził. No dlatego o rodzicach, moja matka urodziła się w bardzo biednej rodzinie. Ojciec był szamesem w synagodze. Był według jej słów, bo ja czytałem trochę, nigdy nie przeczytałem jej wspomnień, bo to dla mnie bolesne, ale część przeczytałem i tam się dowiedziałem, że ojciec był pomocnikiem w synagodze. Jego rodzice chcieli, żeby był rabinem, ale nie wyszło. Była I wojna światowa, on był w armii rosyjskiej, tam go wzięli i później, w austriackiej, nie, nie chcę kłamać, ale był w jakiejś armii, wzięli go do niewoli, wrócił, była bieda. Także rodzina mojej matki była biedna, chociaż rodzice mojej matki byli majętni, ale oni mieszkali w Krzemieńcu chyba, tak, w Krzemieńcu i oni się po prostu jakby odłączyli, znaczy nie, że wstydzili, ale że matka wyszła za biednego takiego, który wierzył w Boga, był bardzo bogobojny człowiek, biedny, także, a były też takie stosunki między ludźmi, między Żydami, w każdym narodzie tak jest, że biednego się jakoś tam odpycha i nie chce się go nawet znać. To, co ja czytałem ze wspomnień, to, co matka czasami rozmawiała, o czym matka rozmawiała ze swoją koleżanką sprzed wojny, z Dubna, która też przeżyła i one się spotkały we Wrocławiu. Ona mieszkała na Krzykach tutaj i się spotykały po wojnie i płakały często. To ja pamiętam z mojego dzieciństwa takie płacze, że nagle, ten, a tamten, on był ładny chłopak, a on nie żyje, takie i płakały często, takie, bo to było krótko po wojnie, tak licząc w perspektywie czasów, to
ile, 8 lat po wojnie. Ojciec, dowiedziałem się od mojej ciotki, która uchowała się, znaczy siostry mojego ojca. Ich było 10 rodzeństwa. Jedno zmarło przed wojną, 2 się uchowało, 7 zabili Niemcy. I ona się uchowała w Rosji. I od niej się dowiedziałem, że ojciec po prostu od dzieciństwa był w domu dziecka po prostu. Dlatego, że też rodzina zubożała po I wojnie światowej. Oni mieli jakiś tartak, tam Ukraina Zachodnia, koło Lwowa, ale ojciec ojca mojego zachorował i pieniądze poszły na jego chorobę i rodzina była biedna. Ale też nie znam, ojciec nigdy nie opowiada o tym. To się dowiedziałem dopiero w Izraelu, jak odwiedziłem siostrę ojca, która zmarła już wiele lat temu. Teraz mam tylko kuzynkę tam, czyli córkę siostry mojego ojca. Także na to po wojnie mój ojciec, jak był w domu dziecka żydowskim, dobrze umiał hebrajski, to on w pierwszych latach, jak przyjechał do Wrocławia, to był, pracował jako nauczyciel w szkole hebrajskiej. Tutaj, o właśnie tu mogę pokazać zdjęcie to. No to się, nagle nie chce się, może się zatrzymać. Co jest? To jest co? Rzeczy martwe. O, jeszcze raz. O, to jest mój ojciec w armii radzieckiej. No właśnie, bo ja chciałem zapytać o 2 rzeczy. Jak nazywali się pana rodzice i chciałem zapytać, jak przeżyli wojnę, jak przetrwali zagładę. Właśnie, matka się nazywa z domu Goldfarb, Izabela Goldfarb. Ojciec, on faktycznie zmienił nazwisko, o ile wiem. On z domu Fruchtman, ale po wojnie, nie wiem, nie wiem, czy to było powiązanie, Galicki się nazywał. Znaczy ja mam w akcie urodzenie galickie, ale coś mi się obiło od matki, czy czasami oni formalnie mi tego nie mówili, ale mi się wydaje, że on z domu był Fruchtman. Nie wiem. Nie wiem, jakie to były motywy. Nie wiem, czy to jest prawda też. Nie wiem. Bo to pan pokazywał, że ojciec w mundurze armii radzieckiej, tak? Tak. No właśnie, jak on przetrwał wojnę? Jego zabrali latem 1941 roku, czerwiec, ja dokładnie nie pamiętam, ale to latem, kiedy Niemcy zaczęli inwazję na Związek Radziecki. No wzięli go do wojska, on miał w ten czas 24 lata. Był tam ranny w 2 miejscach. Tutaj kula i tak cudem przeżył, że kula tutaj i miał taką szramę tu i on tak trochę, nie kulał trochę tak. Także to było chyba w 1942 czy 1943 roku. On był ranny. I później zajmował się pilnowaniem jeńców niemieckich, jak tam przewóz Niemców na jakieś, jak z frontu wzięli go z frontu do szpitala i później wrócił. I później wrócił, znaczy oni się spotkali, moi rodzice chyba w Lwowie. Bo ja jakoś automatycznie, matka, bo dumna, ojciec, bo tam się urodził gdzieś blisko. I później pojechali, repatriacja do Bytomie, przepraszam, tam, a później Wrocław. Bo Wrocław, jak wiemy, na Dolnym Śląsku było 100 000 Żydów po wojnie, a Wrocław miał 20 000, coś takiego. Także... A pana mama jak przetrwała? Ona uchowała się na terenach okupowanych przez Niemców cudem. Uciekła, getto zaczęli likwidować, getto w Dubnie.
42 gdzieś w maju chyba, jeżeli pamiętam dobrze. To jest zapisane dokładnie, ale uciekła ze swoją małą siostrzyczką. Uciekała kilka razy. A ten moment czytałem kilka razy, bo na przykład Inga, ona czytała to w synagodze, tak jak w Polsce, tak to no nie chcę skakać za bardzo. Ale, Nie, proszę okej. powiedzieć. Bo... Żydzi polscy przynieśli tradycję czczenia, ale wieczorów pamięci getta, powstania w getcie warszawskim, 19 kwiecień. To była inicjatywa Żydów polskich, to już w 73 się zaczęło. I to było kontynuowane do COVID-u, ja pamiętam. Ostatni raz ja tam grałem i Inga. Znaczy, i chcę powiedzieć, Inga czytała to wspomnienie tej ucieczki, gdzie moja matka opisuje, jak ona uciekała z Umszlagplacu i tam słyszy ojca, bo w ten czas wywieźli ojca do lasu i tam zastrzelili. Bo tam wywozili ludzi ciężarówkami z takiego, no, Umszlagplac. Ale jej się udało i usiłowała chyba 4 razy według jej wspomnień uciec i się udało jej się udało uciec. W końcu ostatnim razem uciekły na strych, za nim poleciał Niemiec, znalazł je, ale według tego, co matka pisze, to ona się rzuciła mu do buców, czy jak to nazwać, i zaczęła całować. I po tym, jak to ona uciekła z tą siostrzyczką gdzieś na strychu w jedno miejsce i Niemiec się odwrócił i może się zlitował, nie, dał im życie. I to jest bardzo takie emocjonalne to. Ale matka uchowała się na Ukrainie jako Natasza, Ukrainka. Ona ukrywała się między innymi, tu jest okropna też historia z jej opowieści i to ona zresztą słownie opowiadała. Ona uchowała się u polskiej rodziny Jasiukiewicz. A Jasiukiewicz to po wojnie ona zawsze mówiła, bo był aktor Jasiukiewicz, ona mówi, to na pewno rodzina, on jest związany z tą rodziną Jasiukiewicz, u której ja się uchowywałam. Pół roku, ale ona jednego dnia pasła krowę gdzieś tam daleko, wróciła do domu i Jasiukowiczowie byli zabici. Cała rodzina, 2 dzieci i nawet pies został zabity przez banderowców. Także moje nastawienie nie do Ukraińców, bo moja matka umiała ukraińskie piosenki. Nauczyła się, bo od 42 do 44 już jak front przychodził, to ona była Ukrainką. I ona nie wiem dokładnie jak, znaczy ona napisuje, ale tego ja nie czytałem. Jeśli pracowała w Chmielni, nie wiem, później jako Ukrainka, Natasza. Ale także ona nie przeciwko Ukraińcom, ale przeciwko banderowcom, to dla mnie to jest najgorsze, jak dzisiaj widzę, że coś tam, ja tego nie mogę znieść. Bo ja znam od matki, jak to byli najwięksi zabójcy. Matka czasami, ja to pamiętam też z rozmów, że byli nawet gorsi od SS-manów. Bo oni od razu jak chciał, to zabił siekierą, nie bronią palną, tylko w bestialski sposób. No ale to nie na marginesie, to jest straszne, ale to nie jest. I matka się uchowała, tak, i później przyszedł front sowiecki i wyzwolił ją. Tak, i ona do Lwowa dotarła. Ona znała też rosyjski, bo chodził od 39 od 17 września do inwazji Niemców na Sowiety, to ona chodziła do rosyjskiej szkoły. Się nauczyła też rosyjskiego. Oprócz tego, że znała ukraiński perfekt. No i to, jak ona... to ona z moim ojcem, to chyba Bytom jest. Tak. Czyli jakie to były roczniki, w którym roku oni się urodzili? Moja matka 1923, ojciec 1918. Tu jeszcze co ja mam? A to już trochę dalej, to już jest
Dolny Śląsk gdzieś, to są nauczyciele szkoły hebrajskiej, nie żydowskiej. Tutaj 47-8 rok, gdzie ojciec pracował, tu jest moja matka, tu I gdzie była ta szkoła tutaj? we Wrocławiu. A gdzie dokładnie? Podejrzewam, że na Pereca, bo później była szkoła żydowska na Pereca, tak zwana. Myślę, że tam, i dokładnie nie wiem, czy hebrajska tam była od początku. Możliwe, że tego nie wiem. Tu są jeszcze... A tutaj, gdzie jest, może pan pokazać, pana tata? Tu jest ojciec, tu. A tu matka. To nauczyciele, ich znaczy małżonkowie. I to oni gdzieś są później. O, co jest ciekawe, też na Dolnym Śląsku, tu ojciec, to jest mój ojciec, to jest mój ojciec, on tam prowadzi ćwiczenia z ludźmi Hagana, którzy byli ćwiczeni, żeby jechać do Palestyny, w ten czas nie było Izraela, Palestyny, żeby walczyć. I w ten czas jeszcze wolno było w Polsce. Stalinizm naprawdę zaczął się w 1949, coś takiego. Także to oni się ćwiczyli tutaj na Dolnym Pana tata, gdzie tutaj jest? Tutaj jest. Ale to nie jest we Wrocławiu, to Nie. gdzieś... To słyszałem, że może Bolesławiec, albo Bolków, albo Bolesławiec. Nie wiem dokładnie, bo nie ma tu to ze szkoły też hebrajskiej, to nauczyciele, moja matka i ojciec tu. Czy pan też chodził potem do tej szkoły? Nie. Matka ona tyle przeżyła, ona widziała Żydów, którym kazali ściągać spodnie. Ja nie jestem obrzezany. Ona nie chciała. Ona się bała, że nie, że paranoja, ale Ale to w tym sensie, że pan... ona też nie chciała do szkoły żydowskiej. Znaczy ona mówiła o Izraelu, o wszystkim. Ja byłem na 12 koloniach żydowskich, ale do szkoły żydowskiej nie wiem, bo to było daleko, ona się bała. Ja byłem jedynakiem, ona zawsze, nie wiem, nie wysłała, ani nie zostałem obrzezany. Czyli dorastał pan z takiej pełnej świadomości swojej żydowskości i w takiej w ogóle całej społeczności żydowskiej tak naprawdę. Oni mnie ciągnęli, bo ciągnęli do Teatru Żydowskiego Kamińskiej we Wrocławiu, tutaj jest. To była pierwsza siedziba teatru, przed Warszawą chyba, we Wrocławiu. I tu jest do dzisiaj zachowany to miejsce, ten teatr, gdzie mówię, ciągnęli, a propos, tak, bo ja wiedziałem, że ja jestem inny trochę, bo oni rozmawiali, jak chcieli coś ukryć przede mną po żydowsku. Zaczęli też szwargotać, tak. Dla mnie to było takie nieprzyjemne, bo oni, tajemnica jakaś po żydowsku. Ale... A czy, jeśli jeździł pan na obozy, to miał pan... To ja już z rodzicami tutaj tak. Tak. I gdzie to jest? To jest Wrocław. To jest fajne miejsce. Powinniście to zobaczyć, bo odnowili. W tym roku oddali do użytku. Piękne miejsce. To się nazywa Sakwa. Bardzo ładne miejsce. Pięknie odrestaurowane. To jest siostra mojej matki, z którą ona uciekała z Umschlagplacu. I to jest matka kuzyna mojego, który mieszka w Warszawie. I ona potem gdzie mieszkała po wojnie? W Izraelu. Wyjechała w 59. Ona lekarka. No. Tak, to jest... To jest matka tej Amalii Reisenstahl, czyli tej koleżanki z Dubna. I pana mama, tak? Tutaj. Po lewej. A tu jej, tak. Tu nasze komuny nasze było obskurne, mieszkanie fajne, ale już później obskurne to jest siostra mojej matki też, przed wyjazdem do Izraela. No właśnie, a gdzie państwo mieszkali?
We Wrocławiu. No tak, ale gdzie dokładnie? Komuny paryskie 23. Jakie to było mieszkanie? Fajne, jakie warunki? po niemieckie. No jak na tamte czasy to okej, bo oddzielna łazienka, oddzielne ubikacja, czy toaleta. Ile to było? 2 pokoje? 3 pokoje i nyża. I fajnie. Tak. I co? I nyża, to się nazywa nyża, to takie przejściowe, bez okien, taka nyża. Kiedyś tak się mówiło, nyża, nie wiem czy to nyża. A czy rodzice, no właśnie, jaki był ich stosunek do tradycji żydowskiej i do religii w ogóle? Tak. Był taki, że moja matka, ona przeklinała, nie że przeklinała Boga, ale mówi, gdzie był Bóg, jak ja to widzi, jak to wszystko. Także to nie była religijna, ale tradycje. Raz do roku właśnie do synagogi szliśmy na Jom Kippur, dzień pojednania, czy jak to, tak. A jej stawiała świeczki za swoich, to był zwyczaj, to było chyba coś nowego, ale Żydzi we Wrocławiu, to było, ja pamiętam jak dziecko pamiętam, przychodziło się, to było masa świeczek, bo ludzie stawiali za tych, co stracili rodziny. Każdy stracony miał swoją świeczkę, także wchodziło się tam do bramy i później na dziedzińcu masę świeczek i duży gwar i było Żydów, dużo takich. Po wojnie było 20 000 gdzieś tak. No i także, nie, religijni nie byli, nie, ale tradycja i ojciec przestrzegał, że na przykład mięso nie powinno być z mleczarskimi produktami, mlecznymi, przepraszam, razem. Coś takiego miał to w głowie, ale nic nie robił. A znał hebrajski, ale później to już zapominał. On w 48 czy 9 zaczął studiować prawo i skończył po 4 latach we Wrocławiu. A matka gospodyni domowa, tak. Ale mama miała jakieś wykształcenie jeszcze przedwojenne? Nie, rosyjski i ona zrobiła kurs nauki, żeby być nauczycielem rosyjskiego w Polsce, ale nigdy do tego nie doszło, że w szkole uczyła. Miała uprawnienia. To były jakieś krótkie kursy. Ci ludzie, co umieli rosyjski, no mogli pójść na taki kurs. To był początek lat 50. Ona to zrobiła, ale nie praktykowała. Ona była schorowana strasznie, bo ona, tak jak on powiedziała, jakiś okres pracowała w Chmielni za Niemców, jako Natasza, jako Ukrainka. I tam się nabawiła astmy, w ogóle niewydolności i ona była słaba ze zdrowiem. W Chmielni, czyli... Tak, to coś... Chodzi o browar? Tak, coś takiego, czy coś takiego. Chmielnia, znaczy tam wszystko jest opisane, ale... No właśnie, bo pan mówi, że są te wspomnienia mamy, Tak. których pan nigdy nie przeczytał. Nie, tylko fragmenty. Czy wiadomo, kiedy mama je napisała, kiedy pan pierwszy raz zaczął to czytać i czy w ogóle mama opowiadała o tych historiach z przeszłości? Tak. Wcześniej panu? Ona, to było w 88, czy ja teraz pokażę, przepraszam, że... Jasne. Może tutaj, gdzie to ja mam jej, czy to tu? A coś tam, o tak. A ręka. Tutaj. Bo też pan wspominał tutaj, że ojciec był aresztowany. Tak? Tak. To już później. A nie, to są te historie. To może pan tutaj położyć. Tak, właśnie. Żeby daleko nie... Gdzie to ona jest? Może tam? Nie. Dobrze, to potem możemy Tego znaleźć. już. Gdzie?
Znaczy, pana pytanie właśnie, kiedy ja się dowiedziałem, to był koniec, wyszedł, znaczy Landsman zrobił film taki Shoah pod koniec lat 80. I to była taka mowa i zwrócili się gazeta, czy Politiken, gazeta taka, no jedna z głównych duńskich, do Związku Żydów Polskich w Danii, czy ktoś mógłby coś powiedzieć na temat Shoah. To i wskazali na moją matkę, bo ona była, większość ludzi, Żydów z Polski, z emigracji 68-69, to uratowała się w Rosji, większość. Ale była część mała, tak jak moja matka, która uratowała się pod okupacją niemiecką. To ona, i w ten czas oni zrobili taki wywiad bardzo duży. Mam to zdjęcie z gazety. I w ten czas pierwszy raz jej fragment z jej, Związek Żydów Polskich wiedział, że ona napisała wspomnienia i fragment tej dramatycznego, ten fragment ucieczki z Umschlagplassu był czytany. To przez kogoś innego. Później 3 razy może było w przeciągu jakichś 30 lat, czy nie 30, 25, czytany może 3-4 razy jako taki część programu. A jeśli chodzi o te wspomnienia, to one się kończą na jakim momencie? One w Danii się kończą, to wiem. Bo ona opisuje że mojego ojca, jak w Danii, te wszystkie historie. Czyli ona opisuje też okres powojenny przed emigracją do Danii, jak tak? najbardziej. Jak najbardziej. Tego nie czytałem. Dlaczego? Nie wiem, nie wiem. Ja nie wiem. Muszę to... To może być fantastyczne, absolutnie. Tak, ona... Nie wiem dlaczego. Ja to jest związane to było w 68. Mój ojciec został oskarżony o różne rzeczy. Znaczy, że komuś miał załatwić samochód. Bo mój ojciec po wojnie, on skończył prawo, ale oboje rodzice, moja matka była trochę lewicowa, bo biedna rodzina, tam należała przed wojną do jakiejś sionistycznej, ale socjalistycznej, czy Hashomer, czy nie wiem jak to się, organizacji. Ojciec wychowany też w biednych warunkach, ale on słuchał zawsze wolnej Europy. Ameryka dla niego była cudem. Nie wiem jakim cudem, biedny, ale wierzył w kapitalizm. I on nigdy, on powiedział, nie będę ani w partii, ani w jakiejś instytucji. Także jedyna jego funkcja jako prawnik to był radca prawny w Związku Inwalidów, bo on dostał inwalidztwo w Polsce. Tam 800 zł dostawał. Oprócz tego i w domu pracował, pisał rewizje, pisał odwołania dla ludzi. Była część kupców, którzy mieli małe biznesiki takie w hali. Tu bardzo ładna hala wrocławska, to znowu trzeba znać Wrocław. Oni tam, ci ludzie przychodzili do niego. Pan nie może, czy może pan załatwić, czy zapisać. Mieli problemy, to były w ten czas, jakie to się nazywało, deficyt, jakieś tam podatkowe historie, jak to były w Polsce socjalistycznej, tak zwanej, realnego socjalizmu. Też były jakieś, musieli coś się rozliczać. To ojciec im w domu miał biuro takie, miał 2 maszyny do pisania i on się tym zajmował. I on nigdy nie chciał być związany ani z partią, ani z państwem. To było jego... Jednego razu, jak ja przyniosłem jakąś czerwoną książkę, bo w klasie kto chciał należeć do ZMS-u i taka przewodnicząca każdemu dała tam, że weź to do domu i zobacz. I jak on to zobaczył, mój ojciec na biurku, to ja pierwszy raz dostałem po twarzy. On dostał szału. Nie wiem, on był taki... On był karmiony, siedział też po kawiarniach. Oni tam w tych kawiarniach to było tak, słuchali Wolnej Europy, co powiedziano, było to było takie, to była taka alternatywna
publiczna sfera między sobą też. No i w 1968 on został oskarżony o jakieś takie historie, że miał mojemu koledze załatwić samochód, taki mały Fiat 600, który on też sobie nie załatwił. Dostał dotację i ja miałem już 17 lat, to miałem takiego Fiata 600. To była wielka rzecz. To przed wyjazdem krótko. No i po 2 latach to jest akt uniewinnienia tutaj. Bo ja sam nie wiedziałem, że on został uniewinniony. Ja myślałem, że on po prostu była amnestia, ale on to mówił. Ale to czasami ja sobie podejrzewam, on to mówi, mój ojciec, wszyscy są niewinni, ale jego uniewinnili. Tutaj to czarno na białym. Tutaj, ja tu mam też kopię tego to jest uniewinnienie sądu tutaj wrocławskiego. No, ale nie wiem, czyli to oskarżenie miało podłoże jakieś, mogło mieć antysemickie, tak? Tak. Tu jest znowu historia filmowa, ale to jest prawda niestety. Kiedy ja wyjeżdżałem, matka mówiła, zgłosić się tam gdzieś do Wolnej Europy, czy nagłośnić sprawę ojca. To ja miałem akt oskarżenia, w którym było napisane pochodzenia żydowskiego. To było nie, przedtem tego nikt nie robił, ale w tym jego było. Tylko że na granicy, a matka mnie odwiozła tam ze Brzydowice do granicy polsko-czeskiej, ona mnie odwiozła, tajniacy mnie ściągnęli, bo wiedzieli może ojciec w więzieniu i zaczęli znaczy 1 dobę musiałem czekać na następny pociąg. Ale przedtem jest taki starszy człowiek, ja w ten czas miałem 20 lat, jak wyjeżdżałem, on też jechał do Wiednia, jechaliśmy. Matka powiedziała, ona chciała, żeby on miał jakąś opiekę nade mną. To jak myśmy jechali, bo już przyszedł jakiś, jak to się człowiek bezpieki, czy jak to, tajniak, czy to, przyszedł do mnie, że ja muszę wysiadać. Będę wysiadać za godzinę, ja już nie pamiętam kiedy, to on mówi, jak on wyszedł, to ty musisz, on wiedział, że ja mam ten dokument jakiś, ten akt oskarżenia, gdzie pisze się pochodzenia żydowskiego, to ja to wyrzuciłem przez okno. Także, ale to na pewno można zdobyć odpis tego, na pewno jest w archiwum tu w sądzie. Czyli pana tata kiedy został uniewinniony? Tak, to tak. Po państwa wyjeździe? Tak, ja już, nie państwo, tylko ja wyjechałem, matka została. Aha. Matka została, bo ja pierwszy musiałem wyjechać, znaczy on był w więzieniu, to jak ona mogła... Także oni powiedzieli, jedź i zobaczysz. Ale nie do Izraela, powiedziała. Znowu, jedynak, ona była taka sionistka, bo miała siostrę już tam, ale mi powiedziała, nie jedź, a z drugiej strony ja miałem dziewczynę z Polski. I później ona uciekła, poprosiła o azyl, pół roku po mnie, w 69 jeszcze. No i tam później, 5 lat później się pobraliśmy. No to właśnie może trochę... A tu, no to można później zobaczyć, ale tu, tutaj uniewinnie, A jaki jest, może pan przeczytać, czy tam jest jakiś powód wskazany, uzasadnienie? Uniewinnienia jest. Sąd zważył, co następuje. Ustalenia powyższe nie dają dostatecznej podstawy do przyjęcia, że oskarżony Aleksander Galicki dopuścił się przestępstwa zarzuconych w akcie oskarżenia i dlatego, mając na uwadze przepis artykuł 3 Kodeksu Prawa Karnego, należało orzec jak w części wstępnej wyroku. Czyli, a w części wstępnej, tutaj jest punkt 1. Uniewinnia oskarżonego Aleksandra Galickiego od zarzutów aktu oskarżenia, a koszty postępowania ponosi Skarb Państwa. Tutaj to jest druga strona. Także
I to 2 lata on siedział tam no, we Wrocławiu tutaj. I później jak to już znowu inna historia, kiedy on przyjechał do Danii, to po krótkim czasie bo ja już miałem trochę tuński, to ja zacząłem studiować tam po roku czasu nawet. I zgłosiłem się do najlepszego w tym temacie, czyli sprawy odszkodowawcze adwokata. To był Pierre Fiederspiel, adwokat duński. On powiedział, ze względu na obecne warunki polityczne jest bardzo wątpliwe, nie wskóramy nic. Też mam tu list od niego. To jest... No, Odszkodowanie od państwa polskiego, bo tak, rozumiem, że był bezprawnie więziony przez 2 lata. Tak. I nic nigdy nie dostał, ale... A czy możemy się w takim razie trochę cofnąć i chciałem zapytać właśnie odnośnie jakby tak naprawdę tego, jak doszło do pana emigracji, czyli chciałem zapytać, w jakiej sytuacji kim pan był w momencie, w tym 67-8 roku, kiedy się ta cała sytuacja zaczęła, jak pan to odbierał, jak pana rodzice to odbierali, tą nagonkę? Tak, moja matka, szczególnie moja matka, odbierała to bardzo źle. Ona mówi, wyślą nas na Sibir. Takie było, znowu ona się bała. Ona była przestraszona z wojny, to jest psychicznie, ale słysząc piąta kolumna i że że słyszało się, że ludzie zwalniają z pracy. Mojego ojca nie zwalniali, bo on już tam był radcą, nie wiem czy jeszcze w tym czasie był radcą, a on na swoją rękę pisał ludziom. To on jego nie zwolnili, ale ludzi zwalniali z pracy. I była, ja szedłem z moją dziewczyną, Polką, przeciwko na mojej ulicy, po drugiej stronie mieszkający młody, on miał 15-16 lat, to my idziemy, zjeżdżaj do Palestyny. Ja że nie wiedziałem, skąd on wie, że ja jestem Żydem. Później skąd on wie, że ja jestem Żydem, czy związany z żydostwem. Pamiętam, ja miałem kolegę bardzo dobrego, Ale Krajs, który wyjechał w końcu do Izraela, nie w końcu, to w 69 chyba, do Izraela i on się bardzo, jemu mama powiedziała, nie możesz się z nim spotykać. Jego mama powiedziała do niego, nie spotykaj się z Poltkiem, z Leopoldem, jego ojciec jest w więzieniu. Z kolei moja dziewczyna Polka, ona się nie bała. Myśmy podchodzili do więzienia, to mi imponowało, a to nie, że on był tchórz, on później był bohaterem, on siedział w 73 roku, on siedział przy kanale sueskim, jak armia egipska zaczęła bombardować. Znaczy ja mówię, że są ludzie, którzy czasami w cywilu się boją czegoś, ale jak muszą, jak ich wezmą do wojska, to są bohaterami. Ale to mnie on trochę rozczarował w ten czas, bo to był bardzo z kolonii ja go znałem. Jego ojciec prowadził chór przy Teskarzecie, też w Żarach, ale on nagle... Ale dlaczego matka zabraniała się z panem? Jego mama powiedziała. Tak, ale dlaczego, że pan... No bo może... że tata jest w więzieniu. No tak, że mój ojciec jest w więzieniu, to jest podejrzane. No ja rozumiem może, ale to jest cywilne trochę, brak odwagi trochę, bo nie wiem. A pan odwiedzał tatę przed wyjazdem? Tylko raz, dali nam pół godziny widzenia, jak już miałem paszport, ten reisedokument, dali nam pół godziny. On nie wiedział, gdzie ja jadę, znaczy nie do Izraela miałem jechać, bo matka mówiła nie i moja dziewczyna. Ale był jakiś powód, dlaczego matka nie chciała, żeby pan jechał do Izraela? No, wojna, mówiła, że jedynak wojna, wojna. A z mojej strony to też było, że blisko, bo ona by do Izraela trudniej by było, no jak? A do Danii mogła, ja tam w takim pensjonacie dla uchodźców, dla Żydów w Kopenhadze,
Tam spotkałem Duńczyków, którzy pomogli, żeby wysłać zaproszenie, bo to musiał być obywatel duński, który gwarantował pobyt i ją puścili. I ona poszła na policję, powiedziała, że nie podoba im się tam ten system czy coś. Znaczy, ale nie chcę się nadrobić, bo tych drobiazgów może. Nie, ale Co ona powiedziała? Ona powiedziała, drobiazgów się to składa było opowieść. faktycznie, co ona przeżyła we Wrocławiu. Ona szła koło MO, takiego policyjnego wozu w dzień i chrząknęła. Ona młody, miała też, nie wiem dlaczego to tak zrobiła. Wzięli ją do radiowozu, zatrzymali na komisariacie na dworcu głównym i ojciec musiał przyjść i się tłumaczyć, a ojciec to był spawacz, wykwalifikowany robotnik. No i był strasznie zły na córkę, że musiał ją odebrać w komisariacie, musiał się tłumaczyć, bo się pytali, dlaczego ona jest tak wychowana, że nie ma po prostu respektu dla władzy. I ona to powiedziała między innymi. Tam w ten czas łatwo było dostać azyl, bo każdy azylant był świadectwem tego, że ten system jest zły, że my przyjmujemy ludzi, którzy uciekają. No. I ona przyjechała do Danii? Tak. Przyjechała 1 listopada 69. Tak. A pan pamięta ten moment, no właśnie podjęcia decyzji, że pan wyjedzie? Tak. To był wspólnie podejmowany, jak Wspólnie. rozumiem, z mamą, tak? Z mamą i z nią też, z moją dziewczyną, tak. I jaka to była logika? No po prostu uciec od tego niesmaku, tego strachu, że co będzie z nami. Bo matka, ja może jeszcze nie tak myślałem. Ja zdawałem na medycynę pierwszy rok, nie zdawałem, bo matka medycynę, tak jak może to trochę stereotyp, ale u Żydów, bądź lekarzem albo jakimś. A ja chciałem faktycznie na socjologię od razu, ale w Wrocławiu nie było. Socjologia była tylko w Łodzi i w Warszawie chyba. Tak, albo Łódź, albo Kraków. No nie, 2 miejsca tylko. I nie dostałem się. Później na prawo się dostałem, ale tu już ojciec był w więzieniu i to już był taki niesmak tego wszystkiego. I matka myślała, nie będzie dla ciebie przyszłości tutaj. Nie będzie po prostu. I ludzie wyjeżdżali, jedź i koniec. I nie koniec, i zobaczymy. Tak, to znaczy psychicznie było bardzo źle. To było takie, to jest. Czyli pan wyjeżdżał sam i też tą podróż odbył sam do Wiednia, czy? Nie, do granicy z matką, a oprócz tego był taki opiekun, co matka mu powiedziała, wiedziała, że on jedzie, taki fotograf, Żyd. I on się mną nie że opiekował, ale tak, no matka myślała, że dorosły będzie taki, ja mam 20 lat. To. Ale miał pan jakieś, no wtedy wyjeżdżając, miał pan jakiś obraz tego, no jak to będzie przebiegało, to znaczy co pan zrobi, jak pan przyjedzie Nie. do Kopenhagi i w ogóle pan planował jechać do Kopenhagi, tak? Nie, skąd? Nie. Pan planował jechać do Wiednia. Do Wiednia. To był punkt taki, jakby powiedzieć, przesiadkowy albo punkt rozgałęzieniowy. Stamtąd ludzie jechali też do Rzymu, aby dostać wizę do Ameryki, do Stanów Zjednoczonych. Niektórzy, no i Skandynawia była takim bardzo, dość dużo wybrało Skandynawii. To zawsze w tym czasie powstało takie powiedzenie, przeklęcie, a żeby ci dali tyle wiz, żebyś nie mógł co wybrać. To w porównaniu z tym, co było 39 rok, albo lata 30. Niemieccy Żydzi, w Polsce też Żydzi. Ci, co mieli pieniądze,
mogli wyjechać. Ci, co wiedzieli, że będzie faszyzm, bali się w Polsce też, że przyjdzie wojna, chcieli uciec. To taki Singer wyjechał, bo on był znany na przykład. Z Niemiec też wyjechali bogaci, znani, Einstein, ale w ten czas nikt nie chciał dać wizy. Nikt nie chciał dać wizy Żydom, tylko trzeba było jakoś kupić za duże pieniądze. Także w 1969 była zupełnie diametralnie inna sytuacja. Było wiele krajów, które były otwarte. Trzeba było czekać, ale można było jechać oczywiście do Izraela, do państwa żydowskiego. To dużo pojechało, ale część nie. Ja nie wiedziałem, gdzie ja pojadę, ale chciałem gdzieś blisko, bo ojciec i dziewczyna, tak? To było dla mnie, Europa to miała być. Ale co pan zrobił? No pan wyszedł z tego pociągu i co? Na policję, to ja pamiętam to. Ale ktoś panu mówił? Pan wiedział wcześniej, co pan ma zrobić? Nie, Czy? tego nie. Z kolei miesiąc później, jak jechałem do Kopenhagi, powiedzieli mi. I to była taka organizacja żydowska Hayas, która się zajmuje zawsze od jeszcze lat 30., kiedy nie było Izraela, emigracją Żydów też do Palestyny, w ten czas była Palestyna, pomagająca ludziom pochodzenia żydowskiego przemieszczać się, kiedy czuli się zagrożeni. I Hayas w ten czas w Wiedniu mi powiedział, to tam przyjedziesz, idź na policję na dworcu, tam będą wiedzieć i faktycznie tam policja była zorientowana, taki człowiek jak ja, ale młody człowiek i od razu przyjechał policjant, niedługo przyjechał w cywilu, pamiętam Volkswagenem, Garbusem, matka mi dała tobołki, pierzyna, poduszki, pościel. I to się jakoś załadowała do tego Garbusa i zawiózł mnie do takiego miejsca, to się nazywa pensjonat, pensjonist po duńsku, pensjonat wschodni, gdzie już wcześniej oni mieli doświadczenie z uchodźcami z Czechosłowacji w ten czas, Praga 68 szczególnie. I tam ulokowali mnie i tak sukcesyjnie więcej z Polski Żydów przyjeżdżało, znaczy było ulokowanych tam. Także ja nie wiedziałem, gdzie ja będę, ale zorientowałem się w Wiedniu, że jest tam możliwość do Danii i znowu ja pamiętam Danię bardzo pozytywnie, bo ja czytałem, Leon Uris napisał Exodus książkę, którą właśnie jak ojca aresztowali, to też epizod taki filmowy, ale prawda, to matka wyrzuciła tą książkę instynktownie, bo wiedziała, że to jest trefna książka, bo to była sionistyczna książka. Pięknie opisywał, pięknie tam walka Izraela o niepodległość w 1948 później. I tam jest w tej książce opisana Dania jako ta dobry kraj, najlepszy dla Żydów, bo uratowali 6 000 Żydów. Tam im udało się przetransportować do Szwecji. I w ten czas ja tą książkę ona wyrzuciła i jeden z tych dwóch tajniaków, którzy przyszli aresztować ojca, poleciał i złapał tą książkę i ojciec później matce opowiadał, jak ona miała widzenie z nim, raz czy dwa. To on opowiadał, że oni to spalili tą książkę. Oni też zabrali jeden czy dwa moje takie wiersze o Gomułce. Tak, bo ja byłem już w ten czas zły. Ja byłem w 67 takie małe, króciutkie i ojciec opowiada znowu jak filmowa, że on to połknął na komisarza, żeby mnie nie obciążyć. Że bał się, że to mnie obciąży. Bo jemu przedstawili to. Oni gdzieś wyszli. Tak, ja to... Ale i co, pamięta pan te wiersze? Słucham? Pamięta pan te wiersze? Nie. Tylko Mułka, ty taki, ja nie wiem, bo ja byłem zły. On nas, tam piąta kolumna, to ja się nie czułem wrogiem Polski. Ja byłem bardzo świadomy. W ogóle ojciec miał gazetę Politykę, czy w tamtych czasach Politykę, później były inne takie pisma. Ja byłem o Izraelu dużo wiedziałem, bo tam
korespondencja ze siostrą mojej matki. Później matka odwiedziła faktycznie moją siostrę w 1962 roku, kiedy tu była straszna epidemia odry we Wrocławiu, to akurat tam była. I ona była bardzo za Izraelem. Ja też tak i z kolonii żydowskich, takich tam miałem świadomość taką, no, nie wiem czy sionistyczną, ale taką żydowską. I jak słyszałem, że nagle my jesteśmy wrogami, tak mi to było straszne. To było psychicznie, bo nikt mnie nie bił, nikt nie, ale akurat mnie nikt nie wyrzucił, no nie dostałem się na medycynę, ale ja byłem noga z takich chemii. Ja tylko poszedłem, bo matka tak chciała, czy ojciec tam. A później na prawo to już. A czy byli inni, czy inni pana koledzy czy koleżanki no też wtedy wyjeżdżali, Tak. czy nie planował pan wyjechać z kimś na przykład wspólnie? Nie, faktycznie nie. Czy były takie sytuacje, że to się planowało? Możliwe, że tak. Czy to podejmowane było jakoś tak rodzinnie, bardziej oddzielnie? U mnie bardziej oddzielnie, rodzinnie, bo ja w ten czas akurat miałem to ostatnie, od lutego, gdzie ja poznałem swoją dziewczynę w takim studenckim pałacyku we Wrocławiu, takie fajne miejsce, to ja przybywałem bardziej z nią. Ten Alek mnie trochę tak rozczarował, że nie chciał się ze mną spotykać, a myśmy spotykali. Jemu imponowało, że mój ojciec jako inwalida dostał dotację i kupił sobie Fiata, no bo zastawa taki, to jugosłański Fiat 600. Nie wiem, czy pan pamięta. Ja wiem, tak. I to ja już taki gówniarz mogłem jeździć i to tamto, to ja z nim jeździłem, ale nagle, znaczy jeździliśmy tam, takie, jak na tamte czasy, takie życie kawiarniane, to tamto, takie dziewczyny, to tamto. No ale on nie chciał się, znaczy jemu mama powiedziała, nie spotykaj się, tak się urwało. Ja się spotykałem z Grażyną, z moją przyszłą żoną. Jak się dalej potoczyły pana losy w Danii? Po tym pan, rozumiem, został nie wiem jak to powiedzieć, zasiedlony w takim jakimś hotelu dla uchodźców. Tak, dokładnie. To się nazywa pensjonat wschodni, gdzie oni mieli do tych uciekinierów, bo zdarzało uciekinie z Polski, uciekali rybacy, czy marynarze, czy Rumuni tam byli, pamiętam rumuński, bardzo dobry operowy śpiewak, którego znajoma była Dunką, którego znajoma, ona wysłała zaproszenie do mojej dziewczyny, bo trzeba było zaproszenie mieć od Tuńczyka. Ona to wysłała, dzięki niemu, bo ja znałem tego Rumuna, on był śpiewakiem operowym, on był homoseksualistą, ale miał takie towarzystwo na dole, oni mieszkali w tym, na parterze takim, tam taka, trochę taki jakby, jak to się nazywa, cyganeria, jakby to powiedzieć, trochę ludzie, muzyki, ludzie teatru, on miał przeszłość śpiewaka operowego. I ona wysłała zaproszenie mojej dziewczynie. Co ja chciałem powiedzieć? No bo i co pan potem dalej zrobił? Później robiłem kurs języka latem już pierwszy, tuńskiego, 2 miesiące. Trudny język do wymowy strasznie. Było nas ile tam? 40 osób takich. To w różnych miejscach było, ale ja byłem jednym z pierwszych z Danii. Z Polski w Danii, przepraszam. Polski, czyli bo to ja nie wiedziałem, czyli to dosyć późno, no bo w 69 roku pan Ja wyjechałem w maju, 1 maja faktycznie. No to już de facto ponad rok po zajściach też w ogóle marcowych i tak dalej, tak? Tak.
Tak. I to już, co ja chciałem powiedzieć, No pan- w Danii, no i pierwsze co ja się zapisałem chyba dopiero w 71 na studia socjologii. Najpierw był znaczy mówię, kurs był dwumiesięczny, nas wysłali do takiego miasta Odense, to miasto, gdzie się urodził Andersen, ten bajkopisarz. Byliśmy 2 miesiące, tak wspólnie, taka grupa, tak jak ja, emigrantów, czy uchodźców, nazwijmy to. Ale nie tylko z Polski, jak rozumiem. Tam byli, Czy to głównie z Polski. Był tam jeden, nie wiem, czy tam, głównie z Polski. Bo była jedna dziewczyna z Polski, no, taka emigrantka, ona poznała tam Araba, on był chyba z Algierii, Algierczyk, ale nie wiem jakim, nie, on chyba tam był na wymianie jakiś, nie wiem, to nie był uchodźca chyba. To była grupa uchodźców z Polski, którzy wysłali na kurs języka do tego miasta Andersena, Odense. I tam byliśmy i tam później ja się zapisałem na studia, ale pierwszy rok tam musiałem jeszcze język troszkę, nie troszkę, ale bardzo poprawić, żeby coś zrozumieć, cokolwiek, bo to język bardzo trudny do zrozumienia. Bełkot, gramatyka łatwa, ale bełkot straszny dla Polaka. Także Czyli miał pan status uchodźcy politycznego, tak, od razu. To na policji. To pierwszy, znaczy jak tylko przyjechałem właśnie, to na dworcu głównym, bo to pociągiem z Wiednia ja przyjechałem, wzięli mnie na przesłuchanie takie, skąd, tak, i po krótkim czasie, tygodniu, przesłuchanie znowu na policji, takie dłuższe. Nie, że przesłuchanie jakieś takie, jakieś pełne jakieś, no, nieprzyjemne, czy jakaś forma tortury psychicznej. Nie, ale takie, dlaczego, po co, jak, na co, potwierdzenie, że... I dostałem status uchodźcy. To się dostawał Reisedokument. Takie, nie wiem, jaki to jest status prawny ma to tak w świecie, ale to taki dokument podróży. Nie, ja przyjechałem na dokumencie podróży, a później miałem też w Danii ten status, nie miałem paszportu. Paszport to jak dostałem obywatelstwo dopiero. Znaczy ten Reisedokument to był dokument, który umożliwiał tak. panu, jak rozumiem, wyjeżdżanie z Danii, oczywiście nie do Polski. Tak. Ale nie był to paszport. Albo nie był to paszport. Bo nie miał pan obywatelstwa, tak? Że to takie coś dokładnie. pośrednie. Tak. No i także w ten czas później akademik, to było życie do 74 roku mieszkaliśmy, moja dziewczyna w akademikach, ona w innym czasie, jakiś okres krótki, razem mieszkaliśmy to w Danii, okres taki. Ja studiowałem tam 12 lat i to wolno było, można było, to było normalne, szczególnie nauki nieścisłe. Dzisiaj tego nie można, ale w ten czas można było ciągnąć. Ja pracowałem od 74 roku, 74 miałem bardzo dobrą pracę, zarobkową na oddziale poczty kas oszczędnościowych duńskich. Tak, oni mieli centralę i tam ja miałem wieczorną i nocną pracę. Dobrze zarabiałem to w tym okresie. I studiowałem, tak można było w ten czas. To był taki wolny, w ogóle to był, niektórzy mówią, dekada 70. lat w Danii była najbardziej taka liberalna, wolna. Tam się spotykały różne prądy, konserwatywne, tacy ludzie bardzo religijni, czy tacy jakieś zaściankowi. Z drugiej strony wolność i seksualna, i hipisi, i nowe... To się wszystko spotykało i jakoś nie kolidowało. Później taki nastąpił okres, lata 80., konserwy, thatcheryzm, Thatcher, i to wpłynęło i to później
Ale Dania lat 70. była krajem naprawdę, to czuć wolność. I dla nas też, bo można było studiować, pracować. O pracę w ten czas nie było trudno. Później przyszedł lata 80. okres bezrobocia. Nawet 14-15%. Lata 80. początek, już kryzys straszny, ludzie tracili pracę, ale w dalszym ciągu zapomoga była na poziomie, jak porównując. No w Polsce nigdy nikt nie musiał być bezrobotny, ale zarobki były takie, że albo przymusowa praca gdzieś wysyłali ludzi, o ile słyszałem od innych ludzi, bo mnie nie było w to. Także tam był dobry okres młodości, tych 10 lat takich. A dlaczego, chciałem zapytać, czy był jakiś powód pana zainteresowania socjologią, Tak. czy był jakiś... To już w Polsce, tak. Poznałem, ja poznałem, ojciec znał takiego socjologa, chyba pochodzenia żydowskiego. Byliśmy, to była, która rocznica, 63 rok, 20. rocznica powstania w getcie warszawskim i we Wrocławiu, akurat to 20-lecie w Teatrze Polskim, tam na Zapolskiej, pamiętam, we Wrocławiu. Ojciec spotkał tego socjologa, on był taki fajny, taki jasny, on wszystko tak imponował mi. A ja w ten czas miałem 14 lat i jeszcze do średniej szkoły miałem zdawać, czy i to mnie imponowała jego elokwencja, mój ojciec prawnik, on z domu nie był tak, on dobrze pisał, ale jego słowne wysławianie się nie było takie fajne czy elokwentne, a ten człowiek mi zaimponował i to zrobiło, że ja pamiętam, socjolog to taki człowiek, który tak fajnie mówi, tak. Zresztą ojciec czy Prawo i Życie, on był prawnikiem, to była taka gazeta, czasopismo polskie Prawo i Życie, później Polityka, on to trzymał, żeby a z drugiej strony słuchał Wolną Europę i jak to się, Głos Ameryki, to tam po nocach. A pan mówi, że pan studiował 12 lat, to była studia właśnie socjologiczne, czy... Tak, socjologiczne. I co było dla pana jakby takim szczególnym przedmiotem zainteresowania podczas tych studiów? W ten czas ja wybrałem to muzeum. Mój temat pracy magisterskiej to był muzeum jako środek masowego przekazu. To taka koncepcja, bo to nie było uważane. Masowy przekaz to telewizja, to kino, to gazety, a to było takie sformułowanie, taka konceptualizacja instytucji muzeum jako masowy przekaz. A to było jeszcze w latach 70. Duńczycy zaczęli robić olbrzymie wystawy, pokazujące bardzo ciekawy jak na tamten czas sposób. Już była wziął ekrany telewizyjne, jakaś interakcja tego nie widza, tylko tego odwiedzającego muzeum. Razem z tym tematem można było wybrać. Różne piękne wystawy robili w ten czas, jak dla mnie, dlatego ja wybrałem ten temat. To jest po prostu przekaz z pokolenia na pokolenie tradycji, w ogóle dorobku. No jasne, to muzeum, bo to nie tylko Muzeum Sztuki, ale muzeum pokazujące antropologiczny rozwój ludzi. Różnego rodzaju muzeum są. Duńczycy dużo uprawiali muzealny. To jest ich tak mały kraj, mała ludność, to żeby mieć jakiś taki wspólny mianownik, ale coś, co można się trzymać, to nasza przeszłość i jakoś po prostu ta przeszłość sformułowana, jakaś zredagowana w jakiejś małej przestrzeni, to my. To daje tożsamość narodową. I także to w ten czas i teraz oni w ten czas mieli wejść do wspólnego rynku. To w ten czas był wspólny rynek, teraz to się nazywa
Unia Europejska. I oni się bali, że oni się tam, że Niemcy ich tam, tak, żeby uprawiać coś, co utrzyma naszą tożsamość, naszą kulturę, to, co my jesteśmy Duńczycy. To i muzeum było w ten czas bardzo, bardzo ciekawy temat. I pracował pan potem w zawodzie Nie. związanym z Później ja byłem socjologią? bardzo wiele lat bezrobotny jako akademik. Ale dopiero w 1998 była możliwość zapisu na studia doktoranckie dla ludzi, którzy... Ja miałem takie małe prace w międzyczasie, tak, żeby utrzymać człowieka jakoś tam, to społeczeństwo dobrobytu, to tam mają mieli programy dla ludzi bezrobotnych. Chociaż bezrobotnym bo ja byłem dokładnie dlatego, że gdybym był lekarzem, gdybym był inżynierem, tak, ale taki socjolog, taki, ja byłem zajęty żydowskimi sprawami bardzo. Także oni nie byli zainteresowani zatrudnić takiego, a po drugie ja miałem akcent też polski, czy obcy akcent, a dla nich to też, jako socjolog, oni sobie, taka instytucja nie wyobrażała, że będzie takiego, co będzie kaleczyć. Ale w 1968 była możliwość, że zapisania się na studia PhD doktoranckie, także i zrobiłem w ciągu 4 lat, tak. I później mogłem 10 lat wykładać temat. No właśnie, to znaczy ja chciałem jeszcze zapytać tak, no o historię, zanim przejdziemy, bo o tym też chciałem oczywiście porozmawiać, o tym właśnie życiu polskich Żydów w Danii, ale chciałem jeszcze dopytać o pana rodziców, no bo jak rozumiem, oni przyjechali do Kopenhagi też. Tak. Matka pierwsza, bo oni po prostu wzięli rozwód, nie wiem z jakiego, no, oni też dobrze nie żyli, bo ojciec był też kawiarniany typ taki, siedział zawsze bo on nie miał normalnej pracy, on tylko był radcą prawnym w Związku Inwalidów. To jedyne, a reszta to w domu pisanie rewizji, różne sprawy się załatwiały. Także oni nie współżyli dobrze, także ona chciała do mnie przyjechać, po 2 latach przyjechała do Danii, a ojciec po 3. I tam się zaczęli spotykać znowu, ojciec, mieszkali oddzielnie. A pytanie, przepraszam. Nie, no właśnie pytałem o rodziców. Aha, o rodziców, tak. I oni przyjechali jako też uchodźcy. Tak. Dostali Tak, ten status. Tak, ten status, to tak. Czym się zajmowali? Matka już dostała inwalidztwo, ojciec też. Ojciec był po więzieniu, on był schorowany. On nigdy nie był chory, mimo że był ranny na wojnie, tutaj ja miałem poszczał. Miał ischias, ale nie był chory, ale tam się schorował. Zaczął po prostu, nie wiem, 4 albo 5 razy zawału serca miał. Później zmarł na zawał serca w 1982 roku. On miał 64 lata. Ale on się zaczął zajmować tam sprawami odszkodowawczymi. To jest bardzo ciekawe. On też mam takie dokumenty na to. Nie dokumenty, to nie są dokumenty, to są takie. On był przewodniczącym komisji odszkodowawczej ludzi, którzy przyjechali po 69 czy 70 do Danii. Oni nigdy nie dostali odszkodowania za jakieś straty w czasie wojny, jako ofiary Holokaustu, ofiary Holokaustu, czy jak się nazywa po polsku jeszcze, zagłady. I tam ojciec jako prawnik zorganizował taką komisję. To też mam zdjęcia, też dużo. On zorganizował komisję w 73-74, jak tylko przyjechał. Bo ktoś mi powiedział, ja też zajmij się tym, jako jesteś prawnikiem,
nazywali go też pan adwokat, pan mecenas. On aplikował, zaczął aplikację w Warszawie, ale nie skończył tego, ale jego tak nazywali, miał taki status. I oni zrobili taką komisję i to uwieńczyło sukcesem. Ta komisja, że w 1981 zaczęli dawać odszkodowania. To było, dla mnie, ja to nazywam symbolicznie, 24 000 koron, to dzisiaj to, no inflacja to odpowiada jakieś 40-50 tysięcy koron, czyli 20 000, 25 000 złotych. Ale to dawał rząd niemiecki. Niemiecki, tak, tak, tak. I on jeździł, ja z nim jechałem do Niemiec w ten czas i pisali memoranda też. Aha, ja tu mam to. O, to wszystko jest tu. Tu jest, tu są te wszystkie sprawy. Rejestracja, on to. Tutaj w 70. To są te wszystkie, to jest ciekawe, bo to tu więcej, takie. I tu jest nawet lista, tak? Tak, Tych lista osób. tak, jest którym on różne pomagał. listy, tak. O, tutaj Skorowic osób zarejestrowanych na odszkodowanie, to według alfabetu to w sumie jakieś 1000 osób dostało, Aha. a może więcej później, bo jeszcze on zmarł i on, ironia losu, on nie dostał On sam złotówki sam. Bo on, ja mam pismo, jak Niemcy odpowiedzieli, że dostali wiadomość, że on zmarł i nie mogą wypłacić mu. Także on nigdy nie dostał tych 24 000. Ale to nie jest duży, to nie był duży pieniądz, ale symbolicznie ludziom tam dawał możliwości gdzieś wyjazdu. No jakiś luksus na jakiś czas. Także Czyli de facto jakby znalazł swoją taką pożyteczną bardzo niszę, Tak, że tak tak, powiem, tak, związaną a tu może ze zdjęcie swoim zawodem. tak, tak. I to rzeczywiście byli po prostu żydowscy emigranci, tak? Tak, Z Polscy, tak. którym on- Tak. Gdzie tu? Akurat nie tu, ale mam to już nie chcę teraz przerywać, taki chaos mam, ale tu gdzieś jest takie zdjęcia z tej komisji. To była taka komisja do spraw odszkodowania, tak się nazywa. Tak. I wywalczyli. To jest, wywalczyli, że 24 000 na tamte czasy. To dzisiaj jest więcej, może 2 razy więcej. Ale to i tak symbolicznie. Ludzie stracili wszystko przecież. Stracili przez Niemców wszystko stracili. Tak. Także No właśnie, a w takim razie te środowisko żydowskie, jak to emigracyjne żydowskie w Danii, w Kopenhadze, czy ono było, czy pan od razu do niego trafił, czy to było naturalne, że pan tam się znalazł, czy... to było faktycznie naturalne, bo tamtejsze, jakby to się nazywa, gmina żydowska, to można tak nazwać. Tak, to tłumacząc z duńskiego, to jest Trossamfund, tak, gmina żydowska. No ona tak miała jakiś moralny, etyczny, uważała swój obowiązek, żeby taką przynajmniej przyjazną rękę położyć na tych nowych emigrantów, uchodźców z Polski w ten czas. I to było też politycznie, patrzcie, jaki ten system tam, jak oni traktują tych niedobitków żydowskich. Oni to też propaganda była znaczy, to była prawda, że ten moczar, użyję brzydkiego słowa, pokakał się. Powiedzieli, że 5. kolumna, tacy jak ja, mój ojciec czy inni. Ja mówię, ta nagonka na Żydów w 1968 roku, to faktycznie Zachód patrzył, no co wy robicie, nie? Także oni, duńscy Żydzi, widzicie,
Tak? Niektórzy myśleli, jedźcie do Izraela. Dlaczego nie pojechaliście do Izraela? A tutaj były też takie głosy, może i zrozumiałe, bo ja bym dzisiaj powiedział, że ja powinienem być w Izraelu, jak nie w Polsce. W moim przypadku nikt mnie nie zbił, materialnie nigdy nie miałem źle. Ja miałem 25 lat, to kupiłem mieszkanie, ludzie się za głowę łapali, jak to, ale ja nie miałem źle. Materialnie mogłem studiować w końcu. Studia pierwsze magisterskie to bardzo fajnie. Drugie to była możliwość nagle, że ludzie bez stałej pracy mogą studiować PhD, te studia doktoranckie. Także nie, ale tak jak na końcu to, co ja przeżyłem, to było okropne. Bo czasami osiągnie człowiek tak dużo i jest zadowolony i nagle ci powiedzą, nie, jednak traktujemy cię zupełnie inaczej. Chce pan powiedzieć, to co się stało Tak. właśnie? Tak, to w 2015 roku przyszedł nowy, jakby powiedzieć, zarządca studiów, jak to się po polsku mówi, ale bo jest, to nie, że rektor, bo Instytut Socjologii w Danii, jakby to, po prostu ja byłem zatrudniony w Instytucie Socjologii w Danii, na Uniwersytecie Kopenhaskim. Od końca 2004, czyli 1,5 roku po tym, jak zrobiłem PhD, ten doktorat. Tak, i ten instytut dostał nowego Besturo. To nie jest dziekan, to jest nie rektor, tylko kierownik instytutu, bo instytut jest pod Wydziałem Studiów Nauk Społecznych. Tak? I przyszedł nowy, jakby Besturo, zarządca. Nowym oprócz zarządcy jest kierownik, nie kierownik studiów, no tak, kierownik, lider studiów. Oni byli nowi. I to się zaczęło tak, że z tym, że oni przyszli nowi, przyszedł nowy, ten, co ocenia, o kurczę, no już Nie wiem, recenzent, czy... ten, co ocenia, to razem ze mną ocenia zadania, o kurczę, no. Nie cenzor, no tak, cenzor nowy. Ja prowadzę grupę i później jak jest do egzaminu, to jest cenzor i ja. I przyszedł nowy cenzor też. A ja miałem tego samego przez 9 lat. I była niezgodność między tym nowym cenzorem, którego jeszcze znam też przedtem, ale powstała niesnaska między nami taka. Bo on uważał, że ja dałem za wysokie stopnie i to, no nie wchodzą w detale już. To się rozwinęło do tego, że ja w końcu byłem, nie życzyli oni sobie mnie mieć w instytucie. To się tak rozwinęło, że ja zawyżam stopnie, że ja przez 10 lat miałem cenzora, miałem nadzór wszystkich taki sam, ale przyszła nowa ekipa trochę i oni zupełnie, ja zostałem potraktowany jak zupełnie jak śmieć po prostu. Wszystkie moje argumenty zostały, ja się odwołałem, chciałem iść, ja adwokata wziąłem, ale po roku mnie wyrzucili. Po prostu wyrzucili, znaczy dostałem list, do widzenia. Ale ja uważam, że to nie zasługuje na to. Znaczy Inga była świadkiem tego wszystkiego. Nie chcę tego mówić, ale to było, jakbym powiedział, nikt mnie po prostu nie chciał zagłodzić, nikt mnie nie chciał z domu wyrzucić,
ale to przypominało 68 rok, które w ten czas dotyczyło grupy Żydów polskich, a tu dotyczyło mnie osobiście. Niesprawiedliwa ocena po 10 latach bycia w instytucie i prowadzenia 2 kursów. Ja tego nie, to było nie do rozczarowania totalne. Ja wiedziałem, w końcu będąc w Danii, widziałem, że to nie jest idealne społeczeństwo, nie ma idealnych, ale to było, ja wiedziałem tę świadomość, jedno z lepszych na świecie, demokratyczne, skandynawskie, fantastyczne, ale mnie dotknęło to, że zostałem potraktowany nagle jak śmieć, bo się im przeciwstawiłem. I oni tego po prostu to weszło, ty tak, no to my pokażemy ci tak. I w ten czas człowiek się czuje tak obcy po 52 latach, 51 latach. Także ani lepiej, ani gorzej, jak w każdym społeczeństwie, mniejszość narodowa, czy z innych względów możesz być potraktowany jak śmieć nagle. Nawet w demokracji. To jest moje doświadczenie. I dlatego tu jestem, bo ja mówię, tak. Później jeszcze inny epizod, ale nie będę teraz, bo to za długo potrwa. Nie, ale no bo nie rozważał pan, no ma pan duńskie obywatelstwo, prawda? Tak, i Polskę też. No tak, a nie rozważał pan, znaczy co spowodowało, że jednak zdecydował się pan na powrót do Polski, tak? No bo przecież to, że pan stracił tam posadę, no to no, miał pan jakieś inne też możliwości pozostania na pewno w Danii, tak? Tak, nie. No ja już byłem w wieku, pan podjął decyzję. tak. Ja byłem w wieku, że mogłem przejść na emeryturę. No. To było, to nie było tak, ale to było po prostu policzek dla mnie, ja nie mogłem tego znieść. Ja bardzo uczestniczyłem w debacie w duńskiej, w gazetach, tak bardzo. Także to było, to jest trochę może banalne, nie banalne, ale ja miałem rekord Guinnessa w pisaniu do gazety. Brzmi trochę dziwnie, nie? Ale ilość takich listów i komentarzy to było rekordowe, jak w swoim czasie, to było w 86 dostałem taki dyplom. Bo ja pisałem dużo, a ktoś mi powiedział, słuchaj, to jest na rekord Guinnessa. I miałem taki, no, mam. Czyli pan pisał jakieś polemiczne, Tak, czego tak. to dotyczyło? Ale przede wszystkim Izraela. Obrona Izraela. To główne, to jest większe, ale nie tylko, ale tak. Także, ale tu mam, ja tu wziąłem, to jest taka, to jest taka wzmianka, ale nie, ale ja byłem bardzo aktywny, tak, bo ja miałem ten okres też bezrobocia, byłem zatrudniony czasowo, oni też są zobowiązani dać pracę, jak człowiek jest długo, nie ma pracy, to oni dają, to miałem jakieś takie, ale w tym okresie dużo pisałem i byłem bardzo aktywny taki. I to były teksty z zakresu, o czym pan pisał, publicystyczne, naukowe? Ja pisałem też naukowy, nasz Związek Socjologów, znaczy to był mój, tak, to ja byłem tam 4 lata też w zarządzie, no tam pisałem, mieliśmy takie pisemko, tam pisałem też. Później później pierwszy raz przyjechałem do Polski, to był 89 rok, to przyjechałem na kongres socjologów polskich, przepraszam, w Toruniu to był. To było tam znani socjologowie Czech. No i tam też napisałem kilka rzeczy do nich. To jeszcze przed tym, jak ja zrobiłem ten doktorat, czy PhD, to Duńczycy nazywają. Nie, to taka mała wzmianka tutaj w takiej księdze Guinnessa. To jest śmieszne, ale ja byłem bardzo aktywny, pisałem. Nie, no to bardzo ciekawe. Zobaczę tu. Gdzie to są? Tu 145.
O, tu jest taka mała zmianka, ale... A może pan to przetłumaczyć albo A, przeczytać? tak. Bo to jest po duńsku. To jest po duńsku, to tak. Ja nie Tu zrozumiałem. pisze się Leopold Galicki, Kopenhaga. Dotąd do 30 czerwca 1993 roku opublikował 170 komentarzy w różnych duńskich gazetach, a z tych 76 w gazecie Informacja od 17 lutego, Information od 17 lipca 1974 roku do 1993. A Informacja to taka dobra gazeta. Tutaj. Także no, nie wiem, gdzie ja jestem, co chcę powiedzieć, ale... Nie, no to... Nie, że byłem aktywny, tak, ale... I to, że mnie tak spotkało, to takie potraktowanie w 2015 roku, bo to sprawa się ciągnęła rok, zanim mnie wyrzucili po prostu, jak to się, dymisja, czy nie, jak, no wyrzucili z pracy. Bo to, ale oni mają taki proces, to wszystko formalnie, tak ładnie to wygląda, ale... Znaczy, czy to jest tak, że no bo pytałem o to, że to jednak spowodowało pana przyjazd na stałe do Polski. Tak. Bo to jakby, czy to było tak, że pan po prostu jakby trochę zmienił, znaczy nie wiem, czy zmienił, ale dla pana odsłoniły się pewne niezbyt jakby takie dobre cechy w ogóle tego społeczeństwa duńskiego. Tak, Po dokładnie prostu, tak. no bo coś spowodowało, że pan tak. jednak To zdecydował się na wyjazd w ogóle z kraju, tak? Tak. No to trwał ten proces, bo ja później walczyłem, chciałem, Inga mi mówiła, zrobimy demonstrację przed tym uniwersytetem, tego nie zrobiłem, ale ja się odwoływałem. I później jeszcze nastąpił taki epizod, który to był ostatnim gwoździem do trumny. To był 21 rok. Ja mieszkałem w tym mieszkaniu jednym 42 lata. Na własnościowe mieszkanie w Kopenhadze, w dobrym miejscu, bo jak już mówiłem, zacząłem pracę, dobrą płatną pracę w tej kasie oszczędnościowej i miałem pieniądze i to kupiliśmy mieszkanie w 1975 roku. I mieszkałem od 79 w większym mieszkaniu, w dobrym miejscu i w tym miejscu, to takie bardzo dziwne, ale to już był ostatni gwoźdź do trumny. Ja mieszkałem tam tyle lat i nagle sąsiad z dołu miał przeciek wody. To brzmi banalnie w porównaniu uniwersytet, to tamto. I to był marzec 2021. Ja nie wiem skąd, ja miałem łazienkę zrobioną przez fachowca 20 lat temu, była remontowana i powtarzało się ten przeciek ciągle. I to było, no ja nie wiedziałem, ja w końcu myślałem, no tak, jakoś tam, ja może coś, nie wiem, źle zrobiłem, nie wiem, może zrobiły się tam w tych, między kafelkami, jak to się nazywają takie, jakieś, nie wiem, już człowiek zaczyna sam myśleć. Był wołani ludzie, spece czy specjaliści, co tam, zawołani przez Towarzystwo Ubezpieczeniowe i taka walka się zaczęła, ale ja sobie nie wyobrażałem, że to jest wina mojej łazienki, ale to się powtórzyło. W końcu tak się to, no i wyszło, że ja miałem zapłacić 100 000 koron, czyli na polskie 50 000 złotych z odszkodowania, bo odszkodowanie ubezpieczalnia tego nie chciała pokryć, bo to moja wina, że ja coś tam źle w łazience, jakiś przeciek i sąsiad z dołu to otrzymuje i to się powtarza.
w końcu jeszcze raz jakaś instancja w instytucji ubezpieczeniowej w Danii wysłała jeszcze jednego człowieka. I on przyszedł i on tam i zobaczył, że jak korek się wsadza do wanny i on tam zobaczył, i to była wina tego korka, że coś był tam zardzewiały i to robiło przeciek. W takiej sytuacji w ogóle ja nie jestem winny, tylko ubezpieczenie od razu jest odpowiedzialne za to. Ja nie jestem odpowiedzialny. Ale to było od marca do maja, to się ciągnęło. I ja mieszkałem tam 42 lata. Ja byłem oskarżony, jakbym ja trzymał krowy czy świnie, przepraszam, w mojej łazience, w wannie. Sąsiadka, tak, no ja może ją rozumiem, że ona myślała, że to moja wina, to i woda się leci i ona miała cały sufit zalany, to no i okazało się, że nie. Po prostu ten człowiek, który pierwszy raz widział, on po prostu nie miał fantazji na tyle, żeby sprawdzić tutaj, w tym, no jest tu wybieg tej wody. I tego oni się patrzyli na te kafelki, wmawiali, że kafelki są złe. No i jak to się skończyło, że no ja byłem uwolniony, znaczy bez winy, nie musiałem zapłacić, ale w ten czas Inga po śmierci mojej żony, ona zmarła w 1967 na raka. Ona jest moją partnerką, Dunka. No, ja nie mogę wytrzymać tego, bo to mi całe to, jak coś się dzieje, to ty jesteś z góry winien. To mi przypomniało sytuację w Instytucie Socjologii, że ja byłem po 10 latach winien czegoś. 10 lat było świetnie, ja miałem dobrą opinię od zarządcy, czy jak to się nazywa, zarządca Instytutu, czy kierownik Instytutu, bardzo dobre. I nagle jesteś jak śmieć traktowany. Ja nie wyobrażam sobie, żeby rodowitego Duńczyka tak traktowali. Nie wyobrażam sobie, a znam społeczeństwo duńskie dobrze. I tu też, nagle ja jestem jakiś dziki człowiek. Ja mieszkam tam 42 lata i nagle oni mi tutaj wmawiali, że to moja wina. Nagle Inga też zaczęła, to na pewno, no przestań już, taki moment, przestań walczyć. A ja walczyłem z nimi, bo jak to się okazało, to mnie potwierdziło, że tam nic. I zaczęliśmy patrzeć we Wrocławiu, jakie są mieszkania. Ja to znalazłem. Nawet nie wiedziałem, że tu jest winda. Ja przyjechałem tutaj zobaczyć, jak zobaczyłem, jest winda, że będzie winda, bo to już jeszcze w stanie surowym było. To powiedziałem, ja tu się przeprowadzam. Ja nie chcę być tam, w tym kraju. 52 lata, ale no i tacy my ludzie jesteśmy. To nie chodzi nie tylko o system, tylko nagle potraktowali mnie świńsko w tym instytucie. Świńsko. Zrobili ze mnie, że ja zawyżam stopnie, że nie, w ogóle miałem dobrą opinię przez 10 lat, nagle jestem niczym. To podobnie jak w 1968 roku. Ludzie pracowali w Polsce, czy to byli komuniści, czy nie byli komuniści. To nie, pracowali, robili swoje, ale nagle byli, nie życzono sobie ich śmieci. Bo co? Bo są sionistami, bo są, ja wiem, a ja tu nagle bym obcy. Nagle po tylu latach. Tak, to jest dlatego. Ale myśli pan, że to jest też po prostu zmiana, bo może to społeczeństwo duńskie się po prostu zmieniło, było inaczej. Też. Tak jak pan mówił, w latach 70. było inaczej. To jest faktor. Teraz to jest po czynnik. prostu się ze względu na różne czynniki też, no nie wiem, może jakby ta kwestia, no bo pan mówi 40 czy tam ponad 50 lat pan przecież 52. Mieszkał, no to 52. był pan w pełni zintegrowanym członkiem. Tak, przecież w sumie tak. Pracował pan na uniwersytecie. Tak, no, to jest absolutna. Tak. No, Tak. Bo możliwości były i rozwoju, znaczy studiowania, no były, no, ja skorzystałem z tego. Z trudnościami. Lata 80. już były te trudne, bo było bezrobocie. Nie tylko dla
takich jak ja, tylko dla Duńczyków było dużo, 14-15%, tak to się odczuwało. Wszyscy odczuwali. Ale można było przeżyć, bo państwo dobrobytu, z głodu nikt nie umierał. Ja miałem mieszkanie, było bardzo słabo ekonomicznie, ale można było ciągnąć. To mówię, ale to się zmieniło, tak. I ten nastawienie, nagle jak cię widzą, jak cię percepcja człowieka, a ty jednak nie jesteś nas. Nagle ja nie byłem obywatelem, na papierze byłem, ale nagle jestem obcy. Bo oni swoich tak by nie potraktowali, nigdy w życiu. Ja mówię swoich, to taki język trochę taki kolokwialny, ale to tak jest, to nagle wychodzi swój, nie swój. A pan się czuł, no właśnie, kim pan się czuł w Danii? Pan się czuł emigrantem, pan się czuł Żydem, czy emigrantem Ja z się Polski? czułem polskim Żydem. Czułem się tak, bo to była moja taka identyfikacja też, że ja się zajmowałem tym pisaniem, to w tym środowisku, w środowisku żydowskim, to grałem dużo sobie, dorabiałem pieniądze właśnie w okresie tej bezrobocia i dostawałem zapomogę, ale to też grałem na pianinie, znaczy na różnych, przy różnych okazjach, urodziny, wesele czy coś takiego. No bo chciałem zapytać, czy po wyjeździe z Polski też, no po doświadczeniach też marcowych, no właśnie w Danii, zmieniło się w jakiś sposób pana podejście do no, pana żydowskości? Czy pozostało takie same? Czy coś się w tym temacie zmieniło? Ja w Polsce miałem świadomość Żyda, bycia Żyda, ale też Polaka. Znaczy Żyda w tym sensie, że ja chodziłem do teatru żydowskiego, jak przyjeżdżał do Wrocławia, bo był w Warszawie, centrala później, bo w latach 40 to Wrocław był pierwszy tak de facto, ale później Warszawa, Idy Kamińskiej teatr. I oni przyjeżdżali, rodzice mnie brali, nie religijnie, tylko raz w roku na Jom Kippur, tego dzień pojednania, Jom Kippur, to brali mnie tam do synagogi. Później kolonie to były takie te, że to było takie po prostu poznawanie bycia razem w tej jakiejś etnicznej grupie, gdzie się ma coś wspólnego, ekstra. Ale nie, I no może tak, no Tak. bo rzeczywiście pan miał tą dosyć silną, że tak powiem, żydowską autoidentyfikację, tak. a marzec rzeczywiście dużo zmienił i emigracja wśród tych, którzy byli totalnie jakby no, wyrastali w takich środowiskach, w których albo no, w zasadzie nie byli, nie myśleli nawet o swojej żydowskiej tożsamości. To marzec to mógł zmienić w pana przypadku. No bo ja chciałem zapytać... Nie, ja jeździłem na kolonie, ja byłem. Koloniści mieli swój hymn, tak, był hymn i taki. Tak. A Nie, może pan powiedzieć, albo pamięta pan? Nie było to się Kolonisten seien mir. Już nie pamiętam. Jesteśmy kolonistami, wesoło, coś takiego. Kolonisten seien mir, Freichen. Nie. I mój żydowski to jest do niczego. Ja akompaniowałem dużo, miałem takiej współpracy z takim człowiekiem z Polski, Żydem, który śpiewał po żydowsku. I mam kontakt z żydowskim językiem, ale ja nigdy, to był język dla mnie obcy, bo rodzice jak chcieli coś mówić, ukryć się jakoś, żeby ja jako dziecko coś mówili dorosłego między sobą, to mówili po żydowsku. Ale ja do żydowskiej szkoły nie chodziłem i to jest, rozumiem, tak jak trochę rozumiem niemiecki. To nie jest mój język, jak angielski, duński, polski, rosyjski ze szkoły. A czy mógłby pan opowiedzieć no, o tym, no właśnie jak funkcjonowała ta
ta społeczność Żydów polskich w Kopenhadze, w Danii, no jakie to były, czy były, no, były jakieś kluby, były jakieś spotkania, bo rozumiem, że Pan bardzo aktywny udział w tym życiu takim Tak. kulturalnym. Jak to wyglądało? Brał Tak. udział? Tak. Wyglądało to, ja bym to nazwał tak generalnie ogólnikowo bardzo dobrze, bogato. Z tego, co ja doświadczyłem, już w latach 70., na początku 71, to były tutaj, właśnie tu są te to jest dokumentacja, nawet taka mała dokumentacja tego, że były wydawane miesięczniki, jakieś tak gazetki, były ugrupowania bundu, to taki socjaliści żydowscy, później były normalni, bezpolityczni, później było religijni, którzy się tam doczepili do duńskich, bardziej religijnych grup. Były wydawane od początku jakieś czasopisma. Tutaj mam przykłady. Identitet, to polskich Żydów, Identitet. Później Kronika, też polskich Żydów. To są te przykłady, tutaj to wszystko. To faktycznie możecie, to jako dokumentację. One były wydawane w języku duńskim czy polskim? Duńskim i polskim, tak. W duńskim, teraz zobaczę. Bunt, to studenckie pismo, identyfikacja, ale tożsamość. Ja tu też dużo pisałem, tak. I tutaj pismo buntowców, to tacy socjaliści. Tutaj Związek Żydów Polskich w Danii, to nie jest, oni nie byli upolitycznieni. Później Bo były CC Orientation, oni do dzisiaj istnieje takie CC. Coordination Committee. Tak. To, czyli to jakby skierowane rozumiem, do młodych, do młodych, tak? Młody, Do tak jak ja byłem tak? młody wtedy. No A dzisiaj to oni są dziadkowie. Ale tak. To demonstracje, później. No i później żydowski. O, to jest Marceli, to jest z nim wywiad. To jest Marceli Neumler, on był w Polskim Radio odpowiedzialny za redakcję muzyczną. Przedwojennie bardzo dobry skrzypek, stracił ruchliwość w jednej ręce i tutaj, wywiad taki długi, w 3 odcinkach taki wywiad z tym Fordem. Ja też tu mam. To pismo bundowskie. To jest inne. Znaczy taka, jakby powiedzieć, bardzo duża aktywność społeczno-kulturalna. Bardzo duża. I były jakieś no nie wiem, jakieś miejsca konkretne, w których te spotkania się odbywały? Tak. Do dzisiaj, nie wiem czy jak dzisiaj, ale na przykład Związek Żydów Polskich miał swoje siedziby, znaczy lokale, nazwijmy to, gdzie odbywały się co tydzień spotkania muzyczno-słowne, poetyckie, znaczy, czy jakieś poglądowe, czy informacyjne. Co tydzień coś się działo. Co tydzień. Później był, w latach 80. to był właśnie bunt, mieli oddzielne swoje. Później był Związek Przyjaciół Słowa Żydowskiego, prowadzony on był wysoko postawionym komunistą. Jemu to też zarzucali. Michał Mirski. To jego... Znaczy wysoki postawiony komunistą w Polsce. W 50 latach. Był super. Jeden z tych, co robili propagandę. Jemu to zarzucali, ale on się broni. Ale faktycznie ja go poznałem. Bardzo skromny. To nie był człowiek
który miał jakiekolwiek materialne, to byli ludzie tacy, no on wierzył w tą ideę, on wierzył. On, no, stalinowiec też, no bo działał, jemu to wypominali zawsze, ale tam się poświęcił takiej pracy, kółko muzyczne, ja tam grałem, oni się spotykali, starsi ludzie, uprawiali, to był taki dom Matysiaków, to się nazywało. Duńczycy dali taki dom, nie wiem, czy tam przedtem było, ale przerobili, że tam były mieszkania i takie wspólne lokale i oni tam żyli, no, żyli duchowo też. A duchowo to właśnie dzięki takim ludziom, no on był komunistą urodzonym, ten Mirski. Wysoko postawiony, on był redaktorem organu PZPR-u, coś takiego w swoim czasie. Tak bardzo, jemu to zarzucali, ja też się z nim, ja mu napisałem, ty stalinowcu, raz taki, później się wstydziłem nawet, bo on moją matkę wyrzucił, coś tam, to było, między ludźmi to było takie, on wyrzucił ją tam z kółka jakiegoś, bo ona tam walczyła, że ona chciała, to były takie dziecinady, ona chciała więcej wierszy powiedzieć w jakimś wieczorku, on ją wyrzucił, to ona zaczęła, on postąpił tak trochę, tak ją wyrzucił i to ja w złości napisałem mu takie pismo, że ty stalinowcu jeden. Później go przeprosiłem i nie było nic. No. Ale to były też polityczne takie, kim ty byłeś w Polsce, były takie trochę, ludzie pamiętali o sobie. Tak. Ale nie, ale było bardzo bogate to jak ja wiem, jak to przedstawić. No. Później ta organizacja, co mój ojciec tam prowadzi, też były aktywni, bo oni robili spotkania, żeby dać sobie tożsamość, że walczymy o to odszkodowanie, bo na Zachodzie już nie chcieli dać. Odszkodowania na Zachodzie dla Żydów polskich były do 1959 roku, tak oficjalnie. Ci, co wyjechali wcześniej, ci, co się pożegnali z komunizmem. A tych, jak moi rodzice, to traktowali, no a wy tacy, znaczy ich z początku w ogóle nie było mowy o jakimkolwiek wspomodze, jakby powiedzieć, bo to nie jest odszkodowanie, to trudno powiedzieć, ale nie było tego. Z tym także, co ja chciałem powiedzieć, no, było bogactwo tych działalności. Ludzie się organizowali, tu zamykali, niektórzy się zamykali w grupach, ale taka, jakby powiedzieć, być na wygnaniu, to zresztą polska imigracja też, no, pamiętamy, XIX wiek, Paryż, to się organizowali ludzie na wygnaniu, to politycznie jakoś. I to było bogate, ja uważam, że bo ten okres mojego bezrobocia, kiedy ja skończyłem studia socjologiczne i później nie mogłem się doczepić jakiejś stałej pracy, to ja spędzałem dużo tutaj z tą społecznością żydowską. I wiem, że była bardzo żywotna i bogata w swojej działalności. Mimo, że tam było w sumie najpierw wyjechało jakieś 3,5 tysiąca Żydów pod lata 68-71, a później w Danii może 2,5 tysiąca najwyżej. I to poza Kopenhagą gdzieś to było? Byli w Orhusie, byli. Orhus to drugie miasto co do wielkości. Tam też tak. Jak były tam się jeździło, jak były wieczory getta, wspomnieniowe o getcie warszawskim. To taka tradycja z Polski. To Żydzi, to właśnie, tam była mała grupka, ale oni mieli możliwość przeżyć jakiś tam program słowno-muzyczny. Jeździło się tam. A na ile, jeśli chodzi o takich ludzi, no, którzy przyjechali w Pana wieku, no, czyli tacy też młodzi dorośli wchodzący w życie, na ile oni się na przykład brali małżeństwa z partnerami duńskimi, a na ile wewnątrz
Dobre tej pytanie. grupy? Nie znam. nie Dobre chodzi o pytanie. statystyki, Nie, tylko nie, ale tak z tak moje pana wrażenie jest jakaś. wrażenie. Ja bym to ocenił na 20%, ale to jest taki strzał. Znaczy, że 20% Tak, może to nie. na zewnątrz, jakby Tak, na całą rzecz z Dunkami. Tak. I Duńczykami. Dużo nie, dużo nie. Dużo nie. Nie. Na przykład Gabryś, Gabryś miał z Polski dziewczynę. Tak, Tak, to wiem. Też ona zmarła, tak. tak, raka. Mhm. Moja też dostała tak straszne, ale no i co ja chciałem, no tak, no niektórzy też, niektórzy, a jaki procent, to trudno. Szkoda, że nie można było robić badania socjologiczne oczywiście, jak to się, ta struktura, jak ona w czasie się rozwijała, ale nie było robione, o ile wiem, nie. Nie. A, Także, mhm. także ja powiem, no i społeczeństwo duńskie to na początku dobrze przyjęło, a później to nie wiem, to jest subiektywne moje, bo ja jestem jeszcze pod działaniem od 2015. To, co mnie spotkało, to, to wiadomo, jak człowiek dostanie jakiś kopa, czy sam subiektywnie coś przeżyje, no to nastawienie do społeczeństwa jest negatywne. Ja to uznaję w sobie, to jest ludzkie, to jest normalne. Dlatego ja jestem negatywny i widzę dużo złych stron, dlatego potrafię widzieć dużo stron w tamtym społeczeństwie. Chociaż moją partnerką jest Dunka, ale ona to samo widzi, to ona wie. A jak pana partnerka widzi polskie społeczeństwo dla odmiany? Jej się podoba tutaj. Jej się podoba. Bo, Bo ona uważa, że jest fajnie, jest fajnie. No, znaczy ona nie musi zarabiać tu, ona jest też na emeryturze. Może inaczej człowiek musi jakby w pocie czoła zarabiać pieniądze, jak to się kiedyś mówiło, ale to nie wiem. Ja wyjechałem, kiedy w wieku jeszcze nie pracującym i wróciłem też, już mam emeryturę stamtąd. Ale jak patrzę na społeczeństwo, ja pozytywnie odbieram. Nie odbieram pozytywnie wszystkich tych, co piszą straszne rzeczy o Izraelu, o Żydach, bo jest taka, no wiadomo. Nie wiem, na ile oni są reprezentatywni, ale jak ludzie ogólnie bardzo miło. Począwszy od kultury jazdy, oczywiście są piraci i wariaci, skończywszy na ludzi uśmiechy, to ten mit, że Dania szczególnie była tak, tam jest tak, to prysnął. Tak, tu nie jest gorzej, a może i lepiej. no bo no też Polacy, polskie społeczeństwo też się zmieniło bardzo, prawda? Chyba tak. Ja nie znam od 69, a później teraz znam, od 4 lat. Czyli jakby dobrze się pan odnalazł tutaj. Tak, teraz. tak. Bardzo dobrze. Ja nie mam żadnych, wszystko mi odpowiada. Oczywiście te wpisy niektórych ludzi, to mnie przeraża. Ale to jest, może to nie jest reprezentatywne. Nie myślę, że, ale to są niektórzy ludzie, to widzą w Żydach diabłów i to wszystko jest złe i to jest, no ten jakąś, no od strony, no on jest też socjologiem, no. Kto? Braun? Słucham? Braun? I nie, ten jego kolega. No, on się zrobił swoje skrzydło. No, to gra dobrze w brydża czy w szachy. No. O. No. Nie. Tak, Korwin. Nagle mi to wszystko pamięć. Tak, nie, ja uważam, że oni, czy to jest polityka i chce, żeby ten śmiecie rzucać na Żydów, czy takie, jakąś mają. I oni mają swoich niestety 10 jakiś procent może mają swoich wyborców, czy chcieliby głosować na nich, ale tak wszędzie jest. Nie, moje doświadczenie w Danii też. Wow. Trzeba tylko poskrobać trochę, to wychodzi. Żydzi, to jest odwieczny problem.
A to w moim ja też byłem krytyczny. Ja uważam, każde społeczeństwo ma swoich takich ludzi, które ja subiektywnie nie lubię, albo którzy są złoczyńcami po prostu. Każdy ma. Każdy. Żydzi nie mają? Też mają. W Izraelu są złoczyńcy, bandyci, ale żeby właśnie Żydów, że akurat Żydzi są tak w większości, to jest historyczne. Antysemityzm to jest zjawisko historyczne. I nie tylko w Polsce. Bo czasami, jak ja wyjeżdżałem, to ten, co opuszcza Polskę, emigrant, i czuje się, że jest zmuszony, to oczywiście wszystko widzi negatywnie. Wszystko widzi negatywnie. W tym kraju, który uważa, że musiał, nie że uważa, że opuścił, bo musiał, bo czuł się nie u siebie nagle. Także moje pierwsze 10 lat też były takie. Polska? Nie, tego już nie ruszę. Chociaż moja żona była Polką, ale myśmy to rozmawiali, ale później człowiek widzi, że w każdym narodzie są tacy i tacy i są obiektywne warunki, które może stwarzają, że jest więcej takich, a nie takich. Ale to obiektywne, to nie siedzi w duszy ludzkiej. A Polacy przecież w XVI wieku wiadomo, to przyjmowali Żydów, to było otwarty kraj, a dlatego tyle Żydów, 3 miliony było. Także